Minu nimi on Rea Raus ja mina usun, et inimühiskond tegelikult toetub loodusele. Keskerakonna keskkonnapoliitika uueneb. Mina seisan selle eest. Ma seisan meie looduse hoidmise, meie maaelu eest. Maa on ju tegelikult ka linna tagala ja see on juba julgeoleku küsimus. Meil on vaja õiglasemat riiki. Me vajame seda oma inimestele, aga me vajame seda ka meie loodusele, tervele Eesti maale. Kui sina tahad kaasa aidata, kirjuta või helista mulle. Vali õiglane riik kõigile. Vali Keskerakond.